Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9:14, First Friday 6 kan Disyembre 2024. Viva Señor Santo Cristo. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan na. Survey kita, ano ang gusto nindong pag-uro-iristoryahan? Ikapading naldan sa kuyang kapartner ngunyan sa control technical. Ano ang gusto mong pag-uro-istoryahan? Aber daw tabi. Ecstasy. Ano ang gustong pag-uro-iristoryahan tabi, Madam Sia Leron? Matisting talamang kon iyaon diyan. Ano? Ay. Yung ano, yung Ari. and Anthony Jennings. Pwede Oh. bang magkasama pa Ah. ng, ano na ba, Ah. tapos mga screenshots? Iyan, aha. Data Oh. privacy daw, sir. Oho. Yung sinasabi Oho. sa data privacy, Oho. mga personal information Oho. naman. O yun. So, si Kunyanda, si Maris. Ayan. Ayan. Te gustará porque es la bomba. Ano ba ya, tabi? Sabi ni Madam siya, si Maris, buda si Saipang, Así. si Endimar. Endimar yung man ang gusto mo, tabi. So BHF, si say doon. Ang sa kuyang numero 0942-670-1195 sa Smart, ano? And 09660-730-115 sa Globe. Ano ba ya? Doon ka mo man daw. Natata. Oh. Yan. Oh. Narain na. Baya oh. Yan. Si Jerome sa kuyang kapartner man sa anong gusto mo, Jerome? Sí. Na pag-istorya. Si Maris, Ex. yun na inistorya na magkasuhapon ni B. Penry duman sa programa niya. Kasuhapon pa. Si Kwan. Anong gusto mo, Angel? Si Jen. Yan. Anong gusto nindo? Kamu dyan sa si Mary Joy. Ako man po si Pio Fernandez. May report mo na kita sa luwas. Ilaogtan mga istorya sa palibot. Nasa linya si Karen Nicole Ala. Karen, good morning. Go ahead. Yes, sir, Pio. Maray na aga tabi sa imo. Actually, yaon kita digdi sa ninong hotel mo niyan. Kung sa presenteng pigprepararan ini nga aktibidad na search for best ecological solid waste management implementation among LGUs in Albay. And actually, sir, Pio, may titulo ining Albayano Matibay mag-ataman kan sa tuyang kapalibutan. Ngunyan, aramon ta daw tabi, sir, Pio, digdi kay OIC Environment Enhancement Division kan ENRO na si Miss Cecil Valenzuela kung ano ang katuyuhan kan aktibidad na ini. Buda ba ka lamang po madiretso ta saya kung sisay ang mga uunrahan sa aktibidad na ini. So, Sir Pio, Karen? ipasa ko po kila yan, Sir Pio. Idiretso mo na. Sige na, Karen. Go ahead Sorry, na. Sir Pio. Ipasa ko na po ang telepono. Sige, Sir Pio. Hello po, Sir Pio. Good morning po. Good morning, ma'am. Anong aktibidad po dyan, tabi? Go ahead po. May ano po kita, search for the best ESWM implementation among LGUs in Albay. Ay, ini po ang may title na Albayano, Matibay, Magataman kan sa Tuyang Kapalibutan. Sisay po ang tatawan ng Ondra, madam? Mga LGUs po, actually 5 lang po ang nag-vie for the Albayano, Matibay, Magataman kan sa Tuyang Kapalibutan. Ano Yeah. po sa mga basis, ma'am, kan paggibo ng award?
ang implementation baga po kang solid waste management is sa barangay talaga. Kaya igwa po kita kang sa barangay level, segregation at source, segregated collection, and then barangay committee for ESWM. Tawan naman po siyang kasi dapat igwa pong barangay solid waste management committee ang kadang barangay. Barangay communal gardens, tawan naman po siyang criteria dapat naka-align po siya duman sa APAW po. So barangay communal gardens po na validate man po kang APAW. Igwa po material recover facility, tigtawan mo po siyang 15 points. Tapos pagka igwang mga eco persons and yung mga bikes ninda kung igwa sino sa barangay. Tapos record keeping, total of 100% po ito. Tapos sa LGU, to Central Material Recovery Facility ninda. Tapos IEC conduct and disposal site. Tapos market for recyclable waste. Oho. Okay. Ano madam ang ma-receiving ondra tabi? May premyo ba? Plaque of appreciation? Go ahead. Opo, may first place po, igwa pong for best SWM po implementation. Second place po, igwa man po. Igwa, di ko po, kung pera yung pricing dahil, libong. Opo. Saka best LGU in recycling. Tapos LGU with best SWM practice. Tapos igwa po, so para sa barangay, cleanest barangay, and best SWM focal person po, or Menro. Sige tabi, madam. Salamat pong marhay sa oras. Okay po, sir. Thank you po. Alright, CPU, yan tabi ang initial niya itong informasyon halik dito sa ninang hotel na activity karon ala DCGB News. Diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Napakaraming salamat po Doc Philip Roa. Magandang umaga sa iyo and sa familia. The best man ining sa tuyang amigong espesyalista sa alunan. Alunan, dungo, talinga. Ang mga kamatian tabi, ear, nose, and throat. Doc Philip, dyan sa may kataning sa nakan Esteves Memorial Hospital sa iyang moderno dia primera klaseng serbisyo klinika. Pati na ining si Doc Philip Roa, espesyalista ini. Magandang umaga, Doc Philip. Na sabi ni Doc Philip, sige sana ngaya, continue mo ngaya yung sa tuyang kunyan, sa tuyang pinaggigibo na medikasyon. Yan, Doc Philip, napakaraming salamat po Kamu dyan na may mga kamatean sa alunan, talinga, dungo. Doc Philip Roa, the best yang garantisado tabi. Spesyalista. Nahihiling yan alunan mong anpadingnal. Di ko pala ning ikipahing isisu dyan sa alunan mo. Moderno. Tapos uto na sa cellphone niya. So alunan mo mismo. Nahihiling an irarong Mario Sebo. Nako, thank you so much Doc Philip Roa tabi Si Pading Jomar nasa linya. Pading Jomar, marahin aldaw, please go ahead tabi. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, pighagad kan Bureau of Fire Protection kan Tabaco City, ang tabang kan sangguniang panglungsod para makaigosindanin mga kadagdagan na supplies arog kan fire truck asin ambulansya. Ini sa pagikan surat na ipinadarakan Bureau of Fire Protection Tabaco sa sanggunian panglungsod kan Tabaco na nagahagad na mag-aprobar o magpasar ng resolusyon ang sanggunian panglungsod kan Tabaco
may koneksyon sa request kang Bureau of Fire na request kang Bureau of Fire sa Regional Development Council Mhm. na isabay sa indang Regional Development Investment Program ang duwang bihikulong ili na magagamit kan Bureau of Fire Protection tabako. Mhm. Ang pinaghahagad ninda iyo ang aerial ladder fire truck. So fire truck baga pa ding may halabaon na hagyanan Nyan. kay taas. Oh, so minatindog so agyanan. Tapos may may balde sa itaas, duman nakalunad so fireman. Duman nagtutukro so fireman. Roger on that. Itutuon sa kaitaasan kan kalangitan. Oh. Oho. Dahil manogaring na-specify kung ano ka halabang hagyan ng kaipuan. Oho. Pero may mga standard na sukol na sinda kayan pa ding PO. Mhm. And apoy kayan sarong ambulansya para sa Bureau of Fire Protection. Mhm. Kaipuan da talaga nilang ambulansya tadi PO. Mhm. Tapag minarespondi sa mga aksidente, endara sa fire truck. Iyo. Halimbawa, aksidente kan motor, may rugado. Marespondi so first responders kan Bureau of Fire Protection. Iyo. Imbis ambulansya andara, so fire truck mismo andara. Iyo bagata, iyan na mga emergency response unit kan Bureau of Fire Protection dapat igosin naman agading separadong vehikulo intended for emergency medical purposes. Yan. Roger. Oho. Pirmi bagay na inot, ang sang kasabay kang permiso, CDRRM mo, Iyo. na minaresponde sa mga aksidente, Mhm. o kung ano pa man ang mga rimalaso sa lugar. Bako man sa nasulo, Mhm. i-respondean ninda, kundi ang dara-dara, ambulansya, Yan. nagkakariribok man pati ang mga tao. Una, may sulo na naman. Yan. Mhm. Ito pala, ma-responde man sa nasa aksidente. So, nangangaipon ng resolusyon hali sa sangguniang panglungsod ang Bureau of Fire Protection na matabangan sinda na mahagadig sa Regional Development Council na isabay sa indang Regional Development Investment Program ang duwang kahagadan na ini kan Bureau of Fire Protection Tabaco City. Mhm. Kasabay naman padimpiyo, ilinaw na ini sa Joint Committee hearing kan Committee on Peace and Order, Public Safety and Security and Committee on Laws and Ordinances na papamayo ni Kagawad Renier Burse. Isinabay naman nindang pinag-urulayan ang pagpasarma ng resolution na maghahagad kay Police General Romel Francisco Marbil, Iyo. ang Chief PNP, na na isabay man lamang sa sunod din ng pagbarakal ki patrol car ang Tabaco City. Yan. Mhm. Ang Tabaco City paning piyo, pero sarap man sana nagdadalaga na patrol car, dakulaon na syudad, Mhm. ang ikaduang bihikulong nagdadalagan, so pinasubli, kan sangguni ang panglungsod na Innova, na soro service man kan mga pulis, lalo na kung ang lakawon ng dabaga, so mga pang-opisina mapasiring diyan sa syudad kan Legazpi, ito ang gamit. Iyon. So, pag binaboy na itong sangguniang panglungsod kan Tabaco, so Innova, saruan masuntarang nagdadalaga na bihikulo kan Tabaco, apwera sa mga motorsiklo na sa diri pribado kan mga polis. Kaya pigtatabangan naman ngunyan kan sangguniang panglungsod kan Tabaco, asin kang LGU, ang Tabaco PNP na sana maalukaran man in patrol car sa sunod na pag-purchase kan Philippine National Police Mhm. kan mga service ninda para sa kapulisan sa bilog na nasyon. Roger. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadreng Jomar, hali diyan sa Tabaco City. Anong advice mo Padignal? Yung dalawa, pasok natin yung dalawa tapos mahanap buhay naman kitang halawigon. Ano? Sige, may mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Padingal, what's happening man? Good morning. Na mamalisyahan pa de kanibang miyembros kan sanggunian Pandalawigan ang pagiging close
ninda board member Dante Arandia, Aha. asin board member attorney Sheena Marie Onrobia. Oh. Mhm. Sigon kay board member Vic Siga Jr., Ano na naman yung lalaking an? prangka niyang sinabi sa sesyon Na? ang sa iyang pagngalas Nata. kung nata sa kadakulan kan mga committee report Oh. ni board member Onrobia Oho. bilang chairman kan committee on laws, Oho. solamente si board member Arandia sana ang nagsisecond. Ining lalaki. Yan ang ganda na. Ining Binancio Sigang ini. Ngata ngaya taarog kayan. Aha. Aha. Na dakulonon man sa ng Aha. mga board member, Aha. lalo na sa first district, Yo. sarap mangyani siya. Dahil man kinag-second, solamente si board member Arandia sana, Pati siya dahil nagsisecond. pati siya dahil man. Ang lalaking ano naman? Kaya yan ang problema. Aha. Prangka man na nag-react Si- si acting Vice Governor Ray Bragais bilang Susar- presiding officer. Susaro man. Oho. Na ang sabi niya, Oh. it's given, sabi niya, Oho. dahil board member Arandia is looking for allies sa Baco City, sa first district. Ah. Ang mga lalaki. It's normal nga. It's given because board member Arandia Aha. is looking for allies in Tabaco City or first district. Nya And prangka pang sinabi ni Reba Guys na na kita ngayang dua with Vic Siga, Mhm. not allies. ano? Bakong kaalalyado. Mako kalyado da ni Sai. Bako ni Arandia. Na ang kaalyado ta ngayang dua, Oh. sabi ni acting Vice Governor Reba Guys kay Vic Siga, Oh. si Diday ko. Dahil na kinurot Sara. Yeah. Yeah. Yan paningon yan ang Oh. paturot sa daan Oho. sa sanggunian panlalawigan. Di Dahil ano man so reaction ni abogada kunyan, kinatawan kan first district. Sige sa nang iyong-iyong. ulok-ulok man sana si board member Onrobia ta. Pariya sinda na pabura ni board member Arandia. Kan sinabi kan dua. Sige. Sa public knowledge naman baga na Mhm. ang sanggunian panlalawigan majority Mhm. allies ka na Bicol. Niyo. Mhm. Allies ni Congressman Joey Sanceda Oho. para gobernador. pero Oo, naputol na si Padingal. Ining mga lalaking ini dyan sanggunian, mga numero unong Gutero ini. Si kinatawan Binancio Siga. Tama ba? Big Siga Jr. Si kinatawan Dante. Suminalmog pa si acting Vice Governor Ray Bragais. Ngun mo. Natangayata. Ang nagpaparasigundar sana sa mga committee report. Sabi ni Big Siga Jr. kinatawan from First District. Si board member Arandia sa nangaya. solo talaga na nagsisiga sa second. Nak, siya nga ning taga First District dahil nagsisigundar. Iba man ang gadbagadi. Wala kaya. Kanakulang kan board member si board member Arandia sana ang minasecond tulos. Nya ano man sa reaction ni amigo Tang Dante naman. Ulok-ulok man siya ta. Pabor sa iya sabi kataram kan dua. Pero ngaya, an maraot sana duman. So, kita ngayang dua. Bago kalyado ni Dante. Diday ko. Siyempre, maalisom sa pandok ni amigong Dante. Kalaban niya si Diday nako. Kalama. Gustong sabihin lalo- kung pag-isipon mo pa ding Al,
Sulo sa naduman si kinataon na de, gapos ito, diday ko. Walang iya ka. Pero mo yan, bata ko niyan baga, may development naman. Iyo, aha. Itong pag-atras ni Governor, Grex. suspended Governor Attorney Grex, Oho. Lagman. Yan. Kaya, bigla na man sa mga masunod na sesyon, lalong magmamakot ang karantyawan na ini Iyo. sa nagkakuha na ki Kasurugman, Iyo. si Danding Arandia. Sisay. Expected siyempre si Vince na Baltasar. Yan. Aha. Dangan si board member Rolly Rosalta, given man bagayan na public Oho. knowledge na Oho. Rosal boys man ini, na Oho. duwa. Oho. Oho. Di, Yeah. kunarog ka yan, so Lagman Group, di ko na sinda, pwedeng apat na. Apat na. Yan. Apat na. Kung ko sa majority mangyaray. Aha. Kaya Sige. bigla na man, mas lalong mga mainit pa na paturot sa daan sa dalagan kantisyon na iyo yan ang permitang pigabangan ngunyan na lalong nagiinit ang politika sa albay. Ang pigalatang kuta na posibleng mangyari, na dahil pa nangyayari, kung tumindog man si kunyan, si amigo tang kinatawan Dante, pumait man siya duman sa pulpito, nata ngayon, ipig nga alas kuman, tako sa nagparasegundar, dahil pigi segundaran, kan taga Premier Distrito. Bako. Hindi na nga, problema bako kaya alyado. Prangka na. Sinimbag naman iyan ni Vice Gobernador Ray Bargais. Malinaw na bako kita alyado. Kita ka alyado ni Diday ko. Alang yan ang tao nga. Sige, sige. Kanselo, ang politika tayo pa rin. Yan ang mga update sa Kapitolyo. Alarmario, thank you. Salamat, kumpadre Ngal. Oy, kamong mga amigo kam. Bagay, tama na yan na magrulot-gutan sa nakamudyan mo na. Dahil masyadong magparakiredit, politika. May nagkukunyan, may apod. Sisay daw ini. Hello, good morning. Good morning po, Sir Pio. Yes, sisay tabi ini, madam. Si Mrs. Buendia po ito ng Tabaco City. Madam Buendia, good morning. Ano po may paglilingkod? Gusto ko lang po mag-react doon sa ng reporter si Sir Almario. Opo. Na yung tungkol kay Sanggunian, si Ma'am Onrubia and parang ang kaalyado niya lang laging nagsisecond sa kanya si kinatawan Dante. Opo. Sa hiling ko po, kapag nagsisesyon ang panlalawigan, ang pinag-uurunan dyan, manood sa karahayan kan, probinsya. Bako po manood sa kung ikapula o ikaputi. Ika ba ko kung kaalyado, ika ba kaalyado ko. Dapat kung ano ang ikakarahay kan sa tuyang probinsya, iyo ang sa indang tutukan. Maski maray manggayod ang pupos ni Ma'am Arandia. Ni Onrubia. Onrubia. Opo. Kung ano man na sa iyang pigpupos para sa ikararahay kan sa tuyang probinsya, dapat sang-ayuna na kan kagabsan para sa ikakarahay kan kadaklan. Bako na hilingon ninda, tamili bako kaalyado ninda si Ma'am Onrubia, daisinda ma second demotion. Ano na ang nangyayari sa satuyang mga ilihidong opisyal para magserbi sa satuyang mga namamanuaan? Iyan po, nag-react ako garisala naman ang sa indang pinagigibo dyan. Prangkahan pang sinabi, ayon kay Sir Almario, na sinabing prangka ni board member Ray Bargais, na bako kaalyado ninda si Ma'am Onrubia. Tama daw iyan.
nasa Code of Ethics daw iyan. Iyan ang sinumpaan ninda bilang board member. Na ang paghuna ako, yaon sinda dyan, maski ba ko sinda sa rarong partido, ang paghuhururunan ninda, manungod sa ikarahaykan na mamanwaan, sa ikararahaykan probinsya. Yun. Oho. Your point, madam, is well-respected tabi. Yan. Mhm. Ako po, Sir Pio, oral daw ako nagdadangog sa imo. Mhm. Nahirak nga ni ako sa imo kanawaran kakiboses. Uy, salamat man sa Siguro, Mhm. gusto ko man gusto ko man mag-react sa iba pang mga kan. Sige ko sa naandangog. Mhm. Pero sa ngunyan, natagbo pating igwaman akong diit na load. Uy, Sabi ho. ko, ibusis ko naman daw ang sa kuyang namamatian. Tagari, salaan naman ini. Mhm. Salaan naman iyan. Na, ano sinda dyan? Nagsusurildo sinda para magbarangayan, palibhasa, bako ninda ka partido? Mhm. Nagsusurildo sinda dyan. Sinhali ang sildo ninda. Oho. Sa tao. Oh. Kaya, Okay. magibo sinda kitama. Daing ninda paghilingon ang kolor politika. Mhm. Diit na sa ng panahon, maeleksyon na naman, magbubarago na naman ang miyembro kan sangguni ang panlalawigan. Ano na naman ang mangyayari dyan? Wala Yeah. sindang nakinibong mga laws, wala. Kundi, magbarangayan, magpaturot sa dahan, magpadarangugan. Ayan lang po, Sir Pio. Sige tabi, Salamat madam. po. Let your wisdom be the guide kan kagabsan tabi. Salamat din, Marhay. Opo, Sir. Salamat din po. Sain ka dyan Thank sa you very tabako, much. madam tabi. Sain ka dyan sa tabako. Baranghawon po ako, Sir. Ay, mabuhay. Taigo kitang paradangog dyan sa 1st District, Tabaco City. Good morning, madam. Salamat pong maray. Opo, salamat po. Thank you so much sa mga tugang reaksyon duman sa report ni kumpadreng Mario. Padingnald, ano na ang advice mo tabi? Si Joshua muna. Sige, ipasok natin yan. And be ready, ha? Brace enough for long commercial break. Joshua, what's happening man? Good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Kay man talaga harayo ang tsansa na magsarong puwersa ang grupo kan lagman asin usan. Initabi Sir Pio nagbutwa man sa mensahe ni Mayor Crisel Lagman na iyo ang saro sa naging natulay para magkahuron ining si Governor Rex Lagman as in former Governor Noel Rosal. Sigun kay Mayor Crisel Lagman, nabanggit kay ni ang alkalde kan Ligao City na iyo ang haloy na talagang nagbubusol na magsarong persa na ang duwang lado. And napuwera kay ni sigun kay Crisel Lagman, pinagsaro sinda kan sarong katayuhan para sa kalarahay kan probinsya kan Albay. Naman ko Sir Pio, ang mensahe niyan ni Mayor Crisel Lagman sa Tabaco City. Very natural ang mga pangyayari. Hindi man lang siya strained. Dahil alam naman namin na ang pinaglalaban namin with Noel is talaga yung karahayan kang Albay. So with that in place, no, hindi magiging mahirap na magkasundo. Actually, matagal na kaming binobroker ng maraming tao. Okay? Pangalanan ko na, si Mayor ng Ligao, no? Matagal yan na sinasabi, mag-join forces na kayo kasi that's the way to go. Pareho naman ang pinaninindigan ninyo. Pareho kayo principal leaders. Hindi pa pwede sanang dalawang magkantong na pareho pinaglalaban. Pero hindi nangyari yun. And then, one thing led to the other. Pero sa baba, and alam to ng mga kasama dito sa Tabaco, matagal na talaga na ang kanilang puso din ay para kay Noel, pero para rin po sa
sa Lagman. So, kaya Rose, hindi natin ma-pinpoint kung kailan talaga. Pero palagay ko, ang naging mastermind ng lahat ng ito, okay, ay ang sabi niya ng Panginoon, palagay ko yung guidance na binigay ng Panginoon kay Grex. Ayan tabi Sir Pio, na laging pahayag ni Mayor Crisel Lagman, tugang ni Governor Edsel Grex Lagman. Dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya halidyan sa luwas. Oras Pilipinas 9:44. An oras hatod sa Indokang ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. An sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Lagi mayor noon ay kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay mayor noon ay kap. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha? Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo, arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. People making lists, buying special gifts. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya to na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya to Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish Ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries nag-iedad din 5 hasta 8 anyos residentes kan Legazpi Asinalbay. Saro sa ng aki, kada pamilya ang aakomodaron. Sa mga interesado na mag
mag-sponsor sa Wishes kan mga aki, magbisita sa DZGB or mag-text sa mga reporters as in announcers kan DZGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngunya na Pasko, share your blessings sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko regalo mo, gigibuhon sa Disyembre 23, 2024. Alauna ning hapon sa lugar na i-announce kan DZGB. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Hali sa DZGB. Always number one. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Barato ka na. Makita ka pa. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Oldad by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Matayas Kinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog niyang pamilya ang maliputok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan
Tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canho Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canho Villar. Sa giraray, sa gabos na taga Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Sa akin na payabang mga ginubatid. Ako po si Mayor Chin Garcia na nagpaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Pinapasalamat ko po sa mahal na Diyos na nalagpasan ta ang unuman na uminabot na hagyat na panahon aron kang bagyo. Maging positibo sa nakita asin magtiwala sa Diyos. Dahil imposible basta kita nagingwa, nagkaresan. Sa gilayon, sa pangaral kan sa akin na bilog na pamilya asin pagirib ako. Minapaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Sararo sarabay sa pag-asenso, kaiba ta si Chino Garcia. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Makulugan pa yo kung... Greg,
may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Ronald De La Rosa. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Radyo DCGB, always number one, always at your service. An oras, saktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uminabot na sa 16 trilyones pesos ang utang kanasyon, alaga daing mandigdi na babahala si Senate President Chis Escudero dahilan ta sigun sa senador, laog pa man giraray ini sa projected na debt to GDP ratio kan ongunya na taon. Paliwanag kan senador na ang paglangkaw kan national debt na dahil sa pagluya kan piso kontra dolyar na negatibong nakaapekto sa paglobo kan utang kanasyon, dahilan man ka na foreign currency denomination kung saan sinabi pa ni Escudero na dakol man na nasyon ang naglangkawan porsyento kan utang dahilan digdi. Sigun kay Escudero, parte sa tinukar sa plenaryo asin na budget deliberation kan komite an budget expenditures and sources of financing na isinumiter kan gobyerno alagad tinawan doon kan senador na bako parte kan budget bill an utang asin an bayad sa utang kanasyon an automatikong may alokasyon asin inipig ko konsiderar na off budget item. Yan ang pangalas 10 na bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Maylaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Predator Energy, now available in the Philippines. Now, sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na, ilabas mo. Ang San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call. Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Si Vice Mayor Gemma Ann Onghoko, nasa buot niya ang pagpaabot nin maugmang Pasko asin-asinsadong bagong taon sa Gabos. Sigun sa iya, importanteng mahay sa tahaw kan kaurugmahan sa Kapaskuhan dai makalingaw na magpasalamat sa mahal na Diyos. Aram niyang padagos ang mga inaaragihan na mga pagbalo kan panahon, siring kan bagyo, alagad sa hera kan mahal na Diyos, Gabos man nalampasan. Huli ka ini, ang Vice Alcalde kan Ginubatan, kasarabay ang sa iyang pagriba sa sangguniang bayan asin mga namamanwaan. Pinapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Makulugan pa yo Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwag. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa kulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Si FEM, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si FEM Imperial na pagdabaan ko langi. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod, kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masunod na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. Based on black test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Sa akin na payabang mga ginubatid. Ako po si Mayor Chin Garcia na nagpaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Pinapasalamat ko po sa mahal na Diyos na nalagpasan ta ang unuman na uminabot na hagyat na panahon aron kang bagyo. Maging positibo sa nakita asin magtiwala sa Diyos. Dahil imposible basta kita nag-ingwa, nagkarosan. Sa gilayon, sa pangaral kan sa akin na bilog na pamilya asin pag-irib ako. Minapaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Sararo sarabay sa pag-asenso, kaiba ta si Chino Garcia. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Nagsaparman kita ning katakol na kalamidad asin iba pang mga pagsubok. Yaon man giraray kita. Nagkatindog, nagkakasararo asin nagtatarabangan. Ang pagmalasakit sa kapwa, pagtabang sa mga nangaipo, asin pagsurog sa karahayan kang kagapusan. Iyo ini ang tunay na pagselebrar ning Kapaskuhan. Kunyan na maabot na Pasko, mawut ko po na pagkamuot man lugod ang maglaad sa satuyang mga puso. Magpasalamat lugod kita sa gabos na biyaya na nag-abot, asin maabot pa. Padagos po kitang maging marahin na ehemplo sa satuyang mga pamilya, asin sa komunidad. Ini po si Kap Hisham Ismail, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagbabati ning maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon.
Pare, alam mo ba pag overwork at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga padaba kong kay Manwa, ini po ang saindong servidor, City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Canligao City. Agum ko po si Board Member Dr. Eva Lopez Ribaya, Antad Sidiri, kan St. Stephen Optical Clinic, Ribaya Optical Clinic, asin ang Putok Bulaluhan sa Kalsada, Ligao City. Ngunya na Pasko, ini ang panahon kan sa tuyang pagserebrar sa kamundagan ni Nenyo Jesus sa sabsaban. Ipamati ta asin ipailing ang banal na kahulugan asin espiritu kan Pasko. Importante ang pagtarabangan asin pagkasararo sa pagpamibi para sa luway-luway na pagbangon gikan sa perwisyo na dulot kan kalamidad. Sa giraray, ini po ang saindong servidor, Ligao City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Board Member ng Sigma Lambda Pi, 3rd District of Albay. Kasabay ang sakuyang buong pamilya, asinagom na si Dr. Eva Lopez Ribaya, minapaabot ning magayang-gayang Pasko, asin progresibong bagong taon sa Indogabos. At bukas ay araw ng Pasko. Choose Culitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Culitro. Drink responsibly. Yes! It's Christmas time! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Iguan na lang kita nin poco más o menos actualmente, mga 5 minutos na sa ng running program time. Sa Lunes sa kita mag-orestorya pakan ibang tema, mga pangyari sa palibot digdi. Pero sukun yan, pinag-reiterar ni Santo Papa. Pinagtauanin kunyanin doon ni Santo Papa, Pope Francis, na dapat talaga, kumpadre Nald, day maglampas sa 10 minutos ang sermon sa pulpito pag nagmimisaan kapadean. Pinag-reiterar iyan ni Santo Papa. Nganing kumbaga uniform ang gabos. Inda ko sa nakamutabi na mga paradangog kung muyanin dukaan, o igaw mga paano nin mga padi na talagang pag grabe ang entusiasmo, giganahan na paabot kan mensahe. Lalo na ito pa ding nalbagano, depende sa nagsisermon. Without any intent to harm or discredit ang ibang mga kapadean. Igo pa nunin mga padi na paminsan halangkaw ang level kan atake kan diskusyon pag minasermon. Igo man pading naldin padi na ibibaba nin maray ang level ki-connectar itong provisiones kumbaga sa lay, provisiones kung sa Biblia, mga parte kang Biblia na naha-highlight sa misang iyan, ikikonektar pa di sa oralo na pagbuhay-buhay. Igunin mga matibay kaan. And ang mga paraan tabay o ka nagmimisa, paminsan nabibitin. Igwa maning Pera de los Obos talagang may nag-aagab. Sa totoo lang, dahil lang makulugan ang nagkakapera mga midbid niya tong kapadean. Igwa kong midbid ka ito pading nalda. Kan nakaagi pang mga panahon, dahil pauso ining mga telebisyon na platbaga, mga analog pa ka ito ang telebisyon.
Pigyo subaybayan ko ang Domingo kay to Father Nolan Ke. Yan. Inda ko kun obispo nangon yan. Pag minasermonin ni si Father Nolan Ke, itong supigbasa sa Biblia, so mga enot ikaduang babasahon baga, lalo na itong so pinaka anong apod kaan so padi na misubag ang nagbabasa tapos masermona ka very clear and very realistic taki konektar ano ang gustong sabihon kan pahayag na inikan mahal na Diyos sa Biblia sa satuyang set up ngunyan gaganahan ka magdangog igonin mga araw ka na mga kapadayan ito ang maray pero sabi ngo niya ang sabi ngo niya ni Santo Papa 10 minutos sana yan ba kung ngayon pagpahiling kan kung sisay ka mo o padi kung ano so gustong sabihon kan kagurangnan yan tabi may nag-text digdi nagdangog po kami sa programa mo always sabi ni Maricel Ditesio maray nagatabi mga paraan tabay niya to dyan Maricel Ditesio Sir Pio gwapuhon kada sabi ni Mama Maria Credo kan baybay sabi ninyo Credo ang gwapo da baga kabayo ay kundi iyon ang unay ito padig na lano tabi mga hanap buhay ka pa dyan siguro sa Lunes sa nakita magbuelo time permitting digdi man sa programang Tingog kan Banwaan sa pangarang kambilog na first akang news team and Mega Force Patrol pading Jimmy sa mga chief reporter pading Jomar pading Al si Joshua si Karen sa Manibela Henry Mata sa control technical sa kuyang kumpadre pading Nalbaldo kan barangay Dapdap Jigs Baldo Welding Shop Viva Senyor Santo Cristo Wasay Paris na ang Santo Cristo dyan sa Dapdap sa newsroom News Direct Mar si Angel si Jen si Mary Joria man si Jasmine siyempre si Madam Shaleron Jerome Nico Martinez ako po si Pio Fernandez salamat happy weekend mahal na Diyos ang magwantay